Una ulloq eqqaamavara biili iserfigeqqaarakkit imaattoq. Biili ilui ikiaroornartusunni. Hallo, tamassi. Ullumikkut Angunnguaq Larsen pulaartorivarput. Uani eqqartussavarput Thin Ice. Melting ice water from the Greenlandic ice cap could alter the Gulf Stream, which means possibly a new ice age. Tassuma iluani, Thin Ice-imi, suleriaasiat ima sulinikuunersi eqqartorilaassavarput. Siullermik pilluarit taama angitigisumik produktionimi ilaanermut. Qujanaq. Oqaatigilaarusuppara, traileri uani kisimi takutissinnaagakku, pissutigalugu uku episodetaat akeqaramik taavalu imatut Facebookikkut nuisinnaarukkit immaqa peerneqarsinnaagami. Taamaammat traileri kisimi aallaavigalugu takutissavarput. Taavalu behind the scenes-eqalaarlutit assinik. Peqalaarpunga, suu. Peqalaarput. Ja, ja. Taakkua takussaqqaarput. Qanoruna ilannguppit? Qangaasimassava 18-imi immaqa ukiaq september, oktober imaattoq. Attavigineqarpunga. Serieliorniarlutinngooq, inummik ataatsimik aalajangersimasumik inuttassarsiussisut. Taava aggersarneqarpunga, taava misiliivunga, taava immaqa qaammatit ataaseq affaq susoqanngeriarluni. Taava sianerput pilluarit, rolli taanna pisimavat. Taamaattoq puigorlugu oqaatigigamikku ima hovedrolligusoq. Ja. Ima aatsaat paasivara rolli angingatsiartuusoq ima manuskript atuariarlugu qarsarlunga ima afsnit ataaseq peqataassuunga. Ja. Etsimi peqataariarama, tomi, aamma tre, aamma fire. Ja. Tamarmik. Afsnit tamaasa peqataaffigigakku. Taava nammineerlunga imaattoq. Taama setsimi angitigisumik sulinikuunnginnama. Soorlu ulloq taanna immiussiffissanni siullerpaarpaaq sunaava? Sunaava? Oqarutta aqagu filmiliulerpugut, taava unnukkut manuskriptimi scene taakku suliassagut takkuttarput. Ullaakkut arpiaasunik aatsittarpugut, taava 8.15 atisassagut, aterissavagut, taava 8.30 makeup-igassaassagut, makeup-ertittarpugut, taava qulaaluanut naapittarpugut filmilioqatissagut. Indspilningsleder, tassa tassani sulisoq oqartarpoq: Okay, ullumikkut aajuku scenit tallimat suliassagut, ima isikkoqarput, taava eqqartoriarlugit isiginnaartitsisartullu taanna scene suliassarput sungiusaqqaartarparput. Taava inissippat taava assiliisoq, qullilerisallu assigiinngitsut aamma isiginnaaqataasarput. Taava takoriarlugu taava, okay. Taava suliaralugu aallartittarparput. Immiussillusi aallartittarput. Suu. Kakkaak. Tupinnalaarpoq tamakku qanoq suleriaaserit takullugit ilaa. Siullermik uanga filmiliaruinnga, taava soorlu oqaluussara uanga naammasseriarlunga taava filmiliup illuanut saattarpaat. Kisianni aamma taava qullilerinerit aamma tassa allanngortittarpaat. Aamma tassa allanngortittarpaat. Suu, tamaat, suu. Ja, ja. Taava soorlu uannut filmiliormata, uani tunuani inuppassuupput sulisut. Taava filmiliup illuanut saammat aamma taakku. Aamma suu. Okay, kaamma suliarujussuusarsimik. Ullormut taava qassit tiimit immaqa immiussisarpisi? Uanga 12 timer ullormut. 10-12 timer hver dag. Ja. Qaammatit pingasut. Taava weekend ilaa ifferfigisarpugut, kisianni ilaatigut aamma weekendini sulisarluta. Naluarasooq, kisianni ilimagisinnaavara, immaqa soorlu inuttut nalunngilaariarakkit taavalu suleqatiginikuullutit. Takugakku una seria, soorlu seriøsimik tiguneq ajuleraluarlugu tassami qanoq alutornarnermik. Tassani Katuami matoqqasumik takutinneqarmat inuit qanoq qisuariarpat? Tassa uanga ilimaginikuuara aamma soorlu ilittut qanoq misigisimanerit ilaa inuit qanoq tigussaneraat ilaa. Maani Nuummi angunnguagama nalunngilaannga qanoq ittuusunga. Ja. Taava uani seriami imaat assut ilumoorsaaq tupilussuullunga. Eqqarsarpunga immaqa afsnit arlallit atulaassavaat sungiunniarsaralugu. Kisianni inuit ingerlatsineq qujanartumik sungiukkamikku taanna. Ajorpallaanngilaq. Ja, ja. Så jeg har et forslag. We, the foreign ministers. Eqqaasinnaavara Tasiilami pisuusaartitaavoq. Kisianni filmiliortut ilumoortumik Tasiilamiikkusussimagaluarput. Kisianni uani ajornartorsiutaasimagami ilaa inuit minnerpaamik 200-300 tungaanut suligamik. Isiginnaartitsisartut katillugit 120 peqataapput. Taava assiliiviup tunuani sulisut immaqa 200 tungaanut. Joo. Assiliiviup tunuani sulisut 200. Ja. Sanasut, atsianik, atsialersuisut, pinnersaasut, sanasut, qullilerisut, producerit, ja, inuppassuupput. Ja, inuppassuupput. Tassa ilimakkusussimagaluarput kisianni logistikkia tungaatigut suut tamaat oqilisarniarlugit Islandimiittariaqarsimapput. Ja. Taava soorlu aajuku imaat qaqqarsuit ikkussat. Uku uani soqanngikkaluarput ilumoortumik. Taava ukua tunumut assiliarlugit, ja, taava assimi ikkullugit. De har tagit vikt. Tassa kalaallit assut alutorineqarput, pikkorinaarpaatigut assut. Ja. Taavalu sulilluartaratta we just do it. Ja, tunniusimarulerluni. Suu. Taava ukua aamma ima misilittagalissuit isiginnaartitsisartut svenskit qallunaallu. Suleqatigalugu aamma assut pissanganarpoq taavalu aamma takullugit qanoq piareersartarnersut. Ja. Taava assigiinngitsut piareersariaaseqarput. Taava kalaaliungaarput ila we just do it, man. Ja. Suu. Aggiinnarluta. Aggiinnarluta. Ja. Eqqarsaatigerujussuarnagu ila qanoq issanerluta tassa. Ja. Misissusigut nammineq aallaavigalugit imaattuinnartarluta. Ja. Ministrarna i rådet samlas nu här i Tasiilaq för själva slutförhandlingarna. Unammillernartuussimasinnaassuugut uannut, kalaallit svenskit oqaasianik ila ulluinnarni tusaaneq ajoratsigit. Ja. Aamma ullualuit atorpakka svenskit oqaasii qamuuna sugunniarsaralugit. Kisianni naggataatigut tassa paaseqatigiittorujussuuvugut. Aamma svenskit taamaakkamik ila ulluinnarni qallunaatut tusaanngikkaangamik aamma tassa. Hvad siger du ila? Ja. Taava siuneqarpoq immitsinnut paasisuusaarluta. Nå, okay. Paasinngivillusi. Suu. Ja. Snarare miljöaktivister som protesterar mot. Una ulloq eqqaamavara biili iserfigeqqaarakkit imaattoq. Biili ilui ikiaroornartusunnippa. Immaqa eqqussuisimasut politiit biili skitilersorsimariaramik. Iseqqaarami. Koosu. Aamma assiliisorpara. Smells like weed, man. Ja. Taava produktionimi angutigaaqqat ila lastbiilit qulit atortunik imallit tassa ingerlaqqitigisarpaatigut. Ja. Tassaniipput qulliit, makkua soorlu kamera nunakka ingerlatissagukku takisoorujussuanngorsinnaasoq soorlu atortorpassuarput imaasiallaannaq ariannaallugit ila. Ja. Taamaammat effektivt. Ja, tamaasa sukkasoorujussuuvoq. Campiniippisi taava aamma soorlu? Hotelimiittarpugut. Okay. Taava soorlu una pinngortitarsuarmiippugut, halv time sinnilaarlugu hotelitsinni utertarpugut biilerluta. Okay. Ja, ja. Taakku filmini takusariarakkit soorlu arlaannik studiorsuarmi immiussaqarpat campererlutik. Ja. Taakkua. Tassa lastbiilerpassuit inissinneqartarput, taava tassani nerisarfeqarpugut, bussit atisalersortarfigut, sminkertarfigut. Ja. Ila allaqqammat soorlu paatsoorsimaarnalaarpa immaqaluunniit soorlu sunartaa nalunarnikuua suna tamaat nalunaaqutalersoqqissaarnikuuvoq. Uanga tassa taamaalilluta eqqarsarnikuuvunga, okay. Nalunaaqutaq ajugakkit scenessakka tassa taakku ajunngitsumik suliarivakkit ajunngilaq. Soorunami inernera kusanartuutikkusullugu aamma. Kisianni pingaartissimavara assut aamma uagut kalaallit aamma professioneliusinnaalluta isiginnaartitsinermut tungaatigut. Makkua soorlu Sverigemi priisinnannikut arlallit suleqatigivagut ila. Kisianni Islandimiorsuit ima qanoq. Ila silami 12 timer sulivugut, meerujuttoqanngilaq. Ja. Tassa piareersimarujuinnaavippoq tassa. Ja. Arlaannik soqassappat taava sulipallattarput. Ja, kakkaak. Soraaruni tassa skåleriartut ataatsimoornissapput. Islandimiut nuanniikkavit. Ja. Arlaat sæson to-qassamaarpa? Tassa taanna apeqqutaaginnarpoq isiginnaartut piumaneraat. Ja. C More-kkut tassa taakkua aalajangiisussaagunarput sæson to-liussappata. Taava taakku oqassapput, yes. Ja. Pissanganaq. Arlaatigut tuttaqartoqarpa? Alla produktionimut ilaanissannut. Suli naamik, kisianni imaattoq qamuuna tusagaqarnikuuvunga tassa marserneqartunga. Taava tuluttut ilinniartariaqarpunga. Okay. Oo, kakkaak. Taava suna, naa, oqaqqusaanngilanga. Okay. Aa, okay. Aa, oo. Kisianni allaffigitilluttaavunga, Sverigeminngaanniit allaffigitippunga, Norgeminngaanniit allaffigitippunga, Islandimiit taavalu aamma nunatsinninngaanniit isiginnaarsimasut. Aa. Svenska bøger, du er jævla bra. Aa. Du er et BH. Sølv. Angunnguaq, qujanarsuaq, piffissat atulaarsinnaakkut ukua eqqartulaalaarlugit. Thank you, sir. Qujanaq. Ilumut. Taavalu tulliani takuliuk.